Oh iya, bareng ya. Oke, iya. Di video kali ini Ricis kedatangan tamu yang wow. Halo semuanya. Di video kali ini Ricis sama Kak Dika bakal ngebahas squishy couple. Wow. Squishy couple, aku suka banget squishy couple. Kayaknya enggak deh. Enggak sih, nggak ngerti sama sekali. Kenapa kalian mau nonton squishy-squishyan? Buat apa? Hey, jangan salah, Ricis ada di giveaway squishy dan nama pemenangnya ada di bawah sini. Ada yang mau? Ada lah. Kok sembarangan. Dikasih beginian, pencet ada yang mau. Hey, ih bener-bener nih Om satu ya. Tapi sebelumnya please like dulu video ini teman-teman. Like video ini, like juga dia karena belum menikah hingga 30 tahun. Kasih loh. Subscribe juga channelnya Aukarin ya. Ngapa jadi Om kali? Iya, Aukarin. Kita udah punya satu box ini Kak. Kita buka, Boleh kita buka. deg-degan ya? Wow, deg-degan banget. Squishy couple. Squishy couple. Couple yang pertama, Ricis punya yang pink, Kak Dika punya yang biru. Ini emang dia bikinnya berdua-dua gitu Iya. dari sananya. Iya. Wow, Banget kan? banget. Nih buka dong buka. Boleh dibuka ya? Kamu enak banget. Cara buka. Ah gimana sih Kak Dika? Ah, set, dan ini main. Wow, ini, wow, harum banget ya. Oh ya, kok beda ya baunya? Iya. Gila, ini menyenangkan sekali. Kalau kita main squishy tanpa sadar kita akan bahagia Pak. Pokoknya nggak dapet depan Pak. Nah gitu. Kayak habis, ini kayak lagi mau nyebrang jalan kelindes mobil gini. Kayak tikus tuh. Teman-teman juga ntar boleh komen di bawah couple mana yang paling kalian suka. Ini koala kan ya? Emang iya? Ini? Malah kumal. Aku doakan lah. Gak penting. Maksud atas promosinya di saat filmnya sudah lewat. Oke. Aku juga nonton Danur. Aku juga loh mau nonton filmnya Ricis, Celeb Tweet. Jadi kalau kalian Selebgram kakak, selebgram kakak. Nah ini couple yang kedua nih, ini harus buat sendiri mandiri. kata di selebgram ada cameo dari Lambe Tura. Nah ini yang squishy couple kedua, aku yang pink, tadi kayak yang biru. Oh Ini ini soft banget, ini slow. ini baunya apa sih? Iya kan? Ini baunya apa? Ah iya benar-benar. Coba kita pencet kasih teman-teman lihat. Set. Cakep. Ini slow dan soft. Oh iya, slow dan soft tuh. Oh maksudnya ininya. Iya. Oh. Tuh. Ini enak banget. Ini banyak banget yang suka. Warnanya harus biru merah gini ya? Oh enggak. Oh tenang. Nih, ini ada banget yang mirip sama Kak Dika. Komodo pasti. Monkey. Makasih loh. Kalau yang monkey warnanya pink dan coklat. Ini juga banyak banget yang suka. Yang suka ini boleh komen di bawah. Ini kenapa jerawatan ini? No. Oh tapi ini aku suka. Kalau ini aku terus terang aku suka yang ini. Yang Boleh, ini Kak Dika kayaknya boleh bawa pulang. lebih imut. Tapi bawa mau kan? Mau. Kalau ini mau. Coba set. Ini lucu banget. Set. Dia nawarin yang bawa pulang yang mau direbus loh. Makasih loh. Kalau kalian suka yang pink atau yang coklat? Kak Dika suka yang coklat. Aku suka yang coklat. Ngomongin squishy kapal emang Kak Dika belum punya kapal sampai sekarang. Kapal punya. Kita doain ya semoga Kak Dika cepat menemukan tambatan hatinya. Atau udah ada lagi. Amin. Aku Kemarin aku baca di Lambe di Tura. YouTube, bukan di YouTube Kak Dika. Kan Kak Dika ada buat video misteri hilangnya. Iya pembantu. Nah, aku ada yang komen misteri hilangnya Anissa Aziza dari. Waduh, sebut aja namanya ya. Kita orangnya nonton loh. Kayaknya lagi hepatitis ya soalnya kuning gini. Ini harumnya juga enak. Yang ini aromanya, ini aku nggak suka harum. Aromanya beda tuh. Oh ini. Ya? Oh ini kayak wangi coklat. Ini wangi coklat. Nah, kalau ini aku suka, ini kucing soalnya. Tadi bilangnya baunya nggak suka. Baunya nggak suka, tapi tapi bentuknya suka. Bahagia itu sederhana ya teman-teman. Kak Dika aku ulang tahun tanggal 1 Juli. Kak Dika mau kan kasih aku kado squishy. Oh iya dong, pasti aku kasih squishy. Sama plastiknya doang. Lemak sapi kan. Paus. Lumba-lumba. Maaf. Ya, lumba-lumba. Yang lumba-lumba itu emang dia cerdas kan. Dia pintar, dia ligat dan dia Ligat tuh apa ya? ligat aja. Mau ngomong licat dan iya. Begitu pengaruh dari kacamata gak ada kacanya kan? Jadi agak Jangan disebut. Penonton aku tuh udah tahu semua, tahu kacamata aku 3D. oh, wow. 3D tembus Wow, pandang. tembus pandang. Iya. Jangan digituin. Lucu banget. Coba kita pecah ekornya. Tipis-tipis tapi ini dia ada antenanya juga buat nyari sinyal. Oh, buat antenanya buat jadi sinyal. Iya, kan dia mau internetan juga kayak gitu. Oh, iya. Kan tuh lah. Halo.
Pencet dulu dong kan teman Iya, lihat. pencet. Wadah. Satu. Mereka mau lihat nih. Mereka mau lihat. Ya, Kak Dika menghancurkan kontenku. Kita pencet squishy, mereka mau lihat. Sebel banget. Kebahagiaan apa yang kalian dapat dengan menerima orang? Tolong tim Ricis komen di bawah. Kalian taruh di komen kenapa kalian suka ngelihat squishy dipencetin. Iya benar-benar. Aku akan baca. Nanti aku akan baca di komen. Tuh ya Allah. Nggak pernah kotak, tapi ada 2 isinya dia kapal. Oke. Dia kapal sudah menikah karena satu rumah. Oh iya, satu rumah di kotak yang sama dan kita hancurkan rumah tangganya di barusan. Ini baunya enak. Ini soft banget. Teman-teman bisa lihat dari cuman kita sentuh aja dia udah mulai bergoyang-goyang. Katanya dengar-dengar mereka nggak bahagia ya. Kenapa? Karena orang tua yang nggak setuju beda ras tuh. Oh iya. Ini kayak jelly. Itu lihat. Oh, iya. Ini slow banget dan aku nggak ngerti lagi. Oke, ini yang terakhir. Setelah ini kita akan merebus squishy. Merebus squishy. Iya. Serius? Iya. Gila, aku baru tahu sekarang loh. Kita akan merebus squishy. Iya. Kenapa nggak dibakar aja? Kurang ajar. Ini ambil. Kamu yang biru. Ini supaya ini nggak ada esensinya. Ini apa? Ini Kalau bisa yang lain digantung. tuh ada kayak mainan apa segala macam. Bapak Raditya Ini Dika apa? terhormat. Cuman pil doang tuh apa Hey. lucunya? Hey. Bapak Raditya Dika ini bisa Yes. digantung. Bisa digantung. Terus, Ini lucu bisa dibawa. terus kalau dia bisa digantung terus kenapa? Nggak seru. Ayo kita langsung rebus aja. Rebus. Oke, sekarang Harus banget ya teriak gitu ya. kan deg-degan. Oh, oke. Sekarang kita di dapur. Wow. Di depan ini nih, Aku panci. pikir di West. Di panci dan udah ada air Panci. mendidih. Di depan ada panci. Kan kita di dapur di panci. Mati dong kita berdua. Ricis akan masukin squishy dan rebus mereka semua. Aku senang banget. Aku sedih. Sedih dulu. Oh, sedih ya? Maafin kakak ya, Dek. Kakak gak bermaksud. Yang kita akan masukkan yang mana? Yang itu doang. Belum matang. Bapak rumah tangga. Ini warnanya kayak berubah dikit sih. Oke, squishy rebus ala Chef Ricis dan Chef Raditya Dika. Wah, coba kamu pegang. Ini agak ini nih. Iya, warnanya udah berubah. Dan dia agak terbelah yang ini teman-teman bisa lihat tuh. Dia kan ini terbelah. Oh iya. Ini dia Kayak aku celupin ke dalam banget. panas. Dan dia terbelah. Ini enggak, ini udah terbelah. Oke, setelah udah direbus kita mau gunting. Habis direbus mau digunting. Ya kan tadi katanya penasaran sama isinya. Oh isi squishy-nya. Orang Depok gitu ya logatnya. Penasaran sama isi. Bang, Kapolda Depok bang. Ih, gimana sih gue nih? Nah, maksudnya kayak biar dibelah dua. Oke, 1, 2, 3. Gunting. Cukur, Pak. Oke, ini dibiarin kering dulu, nanti 2 hari udah bisa kencing lagi. Sudah. Ya. Oh, ini ternyata dalamnya kayak spons gitu dan dia tadi setelah direbus ini agak terbelah. Bapak mau tahu apa? Gila pagi-pagi gitu. Thank you teman-teman. Wadaw. Thank you teman-teman udah nonton video Ricis. Ya, thank you juga Ricis sudah membuat gua budak sebelah kanan. Pesan dari video kali ini. Wah, ada pesannya ya? Wow, ternyata bermanfaat loh video ini. Ini cuma buang-buang kuota orang doang. Pesannya adalah berani melakukan hal baru. Wow. Please like and share video Dika kalau kalian suka, subscribe juga Kak Dika. Iya. Karena ada video Ricis juga di Kak Dika. Dan subscribe Ricis karena mau 1 juta. Wih deh, Lama sih. bentar lagi 1 juta. Masih lama. Komen di bawah enaknya habis ini Ricis bahas squishy apa lagi dan sama siapa. Jangan nama dia lagi ya. Dia sama dia mah ngurusain konten.